Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сывлӑх сунатӑп сире, туссем, пурне те, пурне те ырӑ ир пултӑр. Кушак пек ҫемҫен пусса васкаса ҫитрӗ Чӑваш Ене те асамлӑ хӗлле. Кӗмӗл юр пӗрчисем йӑлтӑртатса ӳкнине курсассӑн чӑнласах та асама ӗненес килет. Асамлӑх вара эсир миҫе ҫултине пӑхмасӑр сирӗн чунра ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнтӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те тепӗр хутчен ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Ир пулсан кӑларӑм эфирта сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова, савӑк лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелеме васкатӑп. Ҫак хӗлле эсир ума лартнӑ тӗллевсем пурнӑҫа кӗрессе, мӗнпур шанӑҫ кун ҫути кӑрасса тем пекех шанатӑп эпӗ. Юратнӑ ҫынсем чи кирли ҫак хӗлле сире ӑшӑтчӑр. Эсир кӑмӑллакан пылак чей сире ӑшӑттӑр. Унсӑр пуҫне, паллах та, ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче сире яланах ӑшӑ та хӑтлӑ пултӑр. Ҫакӑншӑн тӑрӑшатпӑр та, ҫакӑншӑн кашни ир уҫӑ эфирта тӗл пулатпӑр та сирӗнпе, хаклӑ телекуравҫӑсем. Йӑл кулса та савӑнса тытӑнар Турӑ парнеленӗ тепӗр черетлӗ куна. Сире валли ир пулсан кӑларӑмра илемлӗ юрӑ. Саркӗвел пӑхать тулта, Хитре чечек пуххи манӑн алӑра. Паян ман ҫырӑнмалла. Пӗрлешӳ керменӗ халь кӗтет сана. Хӗпӗртесе эп кӗтетӗп виҫ сехет. Курӑнмасть ҫапах манӑн чипер пике. Шӑнса кайрӑм эпӗ шӑлпа шӑл лекмест. Ӑҫта эс ҫӳретӗн нимӗн те пӗлмест. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эп кӗтетӗп туй ҫынни тӑрӑн шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Каллех туй куҫармалла, татах ҫын умӗнче намӑс курмалла. Каллех сан нумай ӗҫсем, бизнесменка хваттерсем сан сутмалла. 40 ҫулта хыҫалтан хуса ҫитет, пурпӗрех манӑн сана шанас килет. Хӑҫан та пулсассӑн эсӗ пушанса, качча тухӑн мана ун чух туява. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла, мӗскер пулчӗ-ши сана? Эс пӗлетӗн, эс кӗтетӗн, туй ҫынни тӑрӑх шӑнса. Кин курап тесе шанса, анчах эс ҫапла килмерӗн. Манӑн шанӑҫа пӗтертӗн виҫҫӗмӗш хутчен мана. Улталарӑн пулмалла. Андрей Шадриков, Петр Ермолаев пирӗн ир пулсан кӑларӑмӑн эфирӗнче пулчӗҫ. Апла пулсассӑн ҫакӑн пек илемлӗ те хаваслӑ юрӑпа ире пуҫлама тата та кӑмӑллӑрах тесе калас килет. Анчах та вӗсен юрринчи пек сирӗн пурнӑҫра нихӑҫан та ан пултӑр. Юратнӑ та савнӑ ҫынпа кӑна мӑшӑрлану керменне ҫул такӑрлатмалла пултӑр. Мӗнпур ӗмӗте пурнӑҫлатӑр ҫӗнӗ хӗлле. Ачашлӑхпа ҫупӑрлатӑр, ырӑ хыпарсемпе кӗтнӗ тӗлпулусемпе савӑнтартӑр, ҫепӗҫ сӑмахсемпе ӑшӑттӑр, асамлӑ парнесемпе тӗлӗнтертӗр. Телейлӗ те илемлӗ пултӑр. Тепӗр хутчен ир пулсан кӑларӑмра эпӗ сире хисеплӗ телекуравҫӑсем хӗлле пуҫланнӑ ятпа чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Хӗллехи ҫут ҫанталӑк хитрелӗхӗпе савӑнса, ӗмӗрӗпех пӗр-пӗрне юратса, чунтан савса туслӑн кӑна пурӑнар, туслӑн кар тӑрса кӗрекене пухӑнар, туслӑн пӗр-пӗрне пулӑшу аллине тӑсса парар, туслӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем кирек епле сӗнӳ-канашпа та пулӑшма тӑрӑшар, йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне ӑнланар, енчен те савӑнӑҫ пулсассӑн та пӗрле савӑнма пӗлер. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашне тӗпе хурса куна усӑллӑ ирттерер. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрикӑна итлеме йыхравлатӑп. Такасем паян тӗрлӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ килӗшӳпе ӗҫлеме тата ҫемьери ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кирек епле йывӑр ӗҫе пурнӑҫлама пуҫласан та сире паян ӑнӑҫу кӗтет. Пуҫлӑхӑр та сире пулӑшса пырӗ. Вӑкӑрсен кӑмӑлӗ салхуллӑ пулӗ. Анчах та хытӑ пӑшӑрханса ӳкме кирлӗ мар. Пурнӑҫри лайӑх самантсене аса илни сирӗн кӑмӑла хӑпартлантарса яма пулӑшӗ. Сирӗн пурнӑҫ хӑвӑр алӑра пулни манма кирлӗ мар. Йӗкӗрешсен паян ӑшӑ кӑмӑл та ҫепӗҫ пулмалла. Ҫакӑн пирки вара уйрӑмах кутӑн е хӑйсене ҫеҫ юратакан йӗкӗрешсен самантлӑха та манма кирлӗ мар. Раксене паянхи кун уйрӑмах кулленхи ӗҫ ҫинчен шутлама йывӑр пулӗ. Кунӗпех чылай канӑҫсӑр ӗҫ пурнӑҫланине пула сирӗн тимлӗх ҫухалма пултарать. Ҫавна пула кӑлтӑксем сиксе тухма пултарӗҫ. Анчах та алӑ усма кирлӗ мар. Арӑслансен паян питӗ асӑрхануллӑ пулмалла, мӗншӗн тесен вӗриленни тата хӑвӑрт тарӑхса кайни сире ӗҫре ура хума пултарать. Ҫавӑнпа та кашни ӗҫе васкамасӑр тӗплӗ шутласа пурнӑҫлӑр. Ҫакӑ сире ӑнӑҫу парнелӗ. Хӗрсен паян пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пурнӑҫлама лайӑх кун. Хӑвӑр вӑя тата туйӑма шансан сире ӗҫре ӑнӑҫу ҫеҫ кӗтӗ. Паянхи кун чунри шухӑша такасемпе тата ухӑҫӑсемпе сӳтсе явма пултаратӑр. Тарасасен паянхи кун ҫитес эрнере еплерех ӗҫсем пурнӑҫласси пирки шутласа хума лайӑх вӑхӑт. Ҫакӑ сире ҫитес кунсенчех ӑнӑҫу патне илсе пырӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме тата спортпа туслашма ӑнӑҫлӑ кун тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Скорпионсем паян чӗлхеллӗ ҫынна тӗл пулсан хирӗҫ чӗнмесӗрех тӑмаҫҫӗ. Ҫакна пула сирӗн кӑмӑл хуҫӑлма пултарать. Уншӑн хурланма кирлӗ мар. Кӑмӑл уҫӑлса кайтӑр тесен лайӑххи ҫинчен ҫеҫ шутлама тӑрӑшӑр. Паян сире кӑсӑклӑ тӗлпулу кӗтет. Каҫхине вара килте тирпей-илем кӳртӗр. Ухӑҫӑсене паян тӗлӗнтерме май ҫук. Ӗҫлеме кӑмӑл сахалрах пулӗ. Кӑмӑла уҫма, шӳтлени тата тутлӑ вӗри кофе ӗҫни пулӑшӗ. Унӑн иккӗмӗш пайӗнче эсир хӑвӑр кӑмӑла кайман ҫынпа тӗл пулма пултаратӑр. Ту качакисен паянхи куна сӑмаха ҫилпе вӗҫтерме кирлӗ мар. Тарӑхнӑ вӑхӑтра каланӑ сӑмах сире хирӗҫ пырса ҫапма пултарать. Япала туяннӑ чухне тӗрлӗ ӗҫлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ самантра та ӑҫта та пулин укҫа тӳленӗ вӑхӑтра асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла. Шыв тӑкансем паян перекетлӗ пулсан питӗ йӗркеллӗ пулӗ. Мӗншӗн тесен часах Ҫӗнӗ ҫул валли парнесем туянас пулать. Ӗҫтешсемпе ытла хытӑ ан шӳтлӗр. Пуҫлӑха хирӗҫ те чӗнме кирлӗ мар. Каҫхине хӑш-пӗр шыв тӑкансем хӑнана кайма пултарӗҫ. Мӑшӑрсӑррисем вара хӑйсем валли савни тупӗҫ. Пулӑсем паян хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне шанма пултарӗҫ. Экзамен тытма хатӗрленекенсен ҫын ҫине шанма кирлӗ мар. Мӑшӑрсӑр пулӑсем мӑшӑр тупма, мӑшӑрлисем вара юратнӑ ҫынпа килӗштерсе чунтан калаҫса йӑпанма ӑнӑҫлӑ кун. Кирек епле паллӑпа ҫуралнӑ пулсассӑн та хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗн юратура тата чӗре суйланӑ ӗҫре ӑнӑҫу тупмалла пултӑрччӗ. Вара пурнӑҫӑн илемне эсир кулленех ахалех туйса пурӑнма пултаратӑр. Ҫапла пултӑрччӗ те мӗнпур ыррине сунса ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Кӑмӑла ҫӗклемешкӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир юратнӑ та ҫывӑх ҫынсене Ирхи ӑшӑ салам рубрикӑра саламлама пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост пур. Ҫак пост айне эсир комментари евӗр чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсене шӑрҫаласа хӑварма пултаратӑр. Асӑрхаттарас килет, сирӗн саламӑрсем кӗскен пулмалла. Паян кӑларнӑ пост айне ҫырмалла. Тем пекех кӗтетпӗр сирӗн ӑшӑ саламӑрсене. Паян раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ, ытларикун. Паянхи кун та тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсене ҫут тӗнчере паллӑ тӑваҫҫӗ. Паянхи кун та ыттисенчен хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Ӑҫта-ши хӑйне евӗрлӗхӗ? Халех паллаштарма васкатӑп. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче хӑйсен уявне пӗтӗм тӗнчери компьютер графикӗсем тата дизайнерсем уявлаҫҫӗ. Ку уяв официаллӑ шутланмасть пулин те ҫулсеренех анлӑ сарӑлса пырать. Вӑл е ку мероприятие ирттерес тесессӗн, вӑл е ку проекта пурнӑҫа кӗртес тесессӗн компьютер графикӗсем тата дизайнерсем ҫав тери вырӑнлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ, ҫав тери кирлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паянхи кун 21-мӗш ӗмӗр таппипе пӗртан утакансемшӗн дизайнерсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫав тери пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртас килет манӑн. Ҫавӑн пекех паян халӑхсем хушшинче сарӑлнӑ сусӑр ҫынсен кунӗ. Ҫак куна пирӗн те чӗре патне ҫывӑха илсе пырса ирттермелле тесе калас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере шел пулин те вӑл е ку ӳт-пӳ пайӗсемпе ӗҫлеменсем, сусӑр ҫынсем пурнӑҫа эпир сирӗнпе хисеплӗ телекуравҫӑсем курма пултарнӑ таран туяймаҫҫӗ те пулӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗсене пулӑшма тӑрӑшмалла, пурнӑҫӑн илемне кӑтартма тӑрӑшмалла, ырӑ кӑмӑллӑ пулмалла, ырӑ ӗҫсемпе вӗсемшӗн тӗслӗх пулмалла. Малаллах каятпӑр паянхи кун тата Раҫҫейре юристсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӗререн ӑшшӑн вӗсене пурне те саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех 2014-мӗш ҫултан пуҫласа пирӗн ҫӗршывра раштавӑн виҫҫӗмӗшне ятсӑр салтак кунӗ тесе шутланӑ. Ку та чуна ҫӳҫентерекен пысӑк паллӑ кун тесе уйӑрса хӑварас килет манӑн. Шел пулин те, тӗрлӗ вӑрҫӑсенче Чӑваш Енӗн паттӑр салтакӗсем ҫав тери нумай пуҫ хунӑ. Унсӑр пуҫне тата 1992-мӗш ҫултанпа паянхи куна СМС-ҫыру кунӗ тесе палӑртма йышӑннӑ. 1992-мӗш ҫулта пӗрремӗш СМС-ҫырӑва Нейл Папуорт инженер компьютертан карас телефонӗ ҫине ӑсатнӑ. Паянхи кун вара хисеплӗ телекуравҫӑсем, сӑмахран, эпир Ирхи салам рубрикӑна та ҫыру евӗр, СМС-ҫыру евӗр ӑсататпӑр. Унсӑр пуҫне кулленхи пурнӑҫра 10, 50 е 100 СМС таран та ҫывӑх ҫынсем патне, туссем патне ҫыратпӑр пулӗ. Ытларах вара вӑл социаллӑ сетьсенче ҫав тери анлӑ сарӑлнӑ пӗр-пӗрин патне СМС ҫырасси. Мӗн калас килет ҫак уяв ҫумне хутшӑнса? Сирӗн ҫырӑвӑрсем кирлӗ ҫӗре, хисеплӗ телекуравҫӑсем яланах ҫитчӗр. Сирӗн хӑвӑрӑн та яланах ырӑ ҫырусем йышӑнмалла пултӑрччӗ. Малаллах каятпӑр, халӑх календарӗпе паллаштарма васкатӑп. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Прокл кунӗ. Ӗлӗк ҫак кун ҫанталӑка сӑнанӑ. Енчен те паян раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче юр ҫӑвать пулсассӑн, ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пуласса кӗтнӗ. Унсӑр пуҫне паянхи кун 1829-мӗш ҫулта чӑваш чӗлхи пӗлӗвне никӗсе хываканӗ, тӗпчевҫӗ, этнограф Николай Золотницкий кун ҫути курнӑ. Ҫапларах паллӑ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ. Куна савӑк тата лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ирттермелле пултӑрччӗ. Ҫунатсӑр кайӑк сансӑр ҫук вӗҫеймӗп, ҫук вӗҫеймӗп тӳпере. Чунӑмра епле паян лапка евӗр вут пек, пӗтӗмпех килет санран, ан ҫунтар нихҫан та тек. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек, кӑмӑлтан саван пулсан эп ытарайми чечек. Туянмашкӑн эс ан тӑрӑш, ман валли парне ялан ӑш сӑмах калатӑн тӑтӑш. Ку вӑл хаклӑ, ку вӑл хаклӑ ылтӑнран. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек, пӗтӗмпех килет санран, ан ҫунтар нихҫан та тек. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек, кӑмӑлта саван пулсан эп ытарайми чечек. Маншӑн эс ҫуралнӑ пулӗ, туйӑнать ҫапла чӑнах. Пирӗн йӗркеллӗ пулӗ малашне, малашне кашни кунах. Чунӑмра епле паян пӗтӗмпех килет санран. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек, кӑмӑлтан саван пулсан эп ытарайми чечек. Тавтапуҫ. Тутарстан чӑваш пики илӗртӳллӗ, уҫӑ саслӑ Вера Кожеманова пулчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн чунра лӑпкӑ, канлӗ пуласса шанатӑп. Пӗтӗмпех чунтан савса, юратса, тату пурнӑҫпа алла-аллӑн тытӑнса пурнӑҫ ҫулне пӗрле савнӑ, юратнӑ ҫынпа такӑрлатса ирттермелле пултӑрччӗ ҫакӑ ӗмӗре. Юратнӑ ҫынсем пирки пӗр минутлӑха та, пӗр ҫеккунтлӑха та манса ан кайӑр. Ирхи ӑшӑ салама та юратнӑ ҫынсене халалланӑ йӗркесене илсе ҫитерӗр. Халех эпӗ ҫак ӑшӑ салам ҫырӑвӗсемпе паллаштарма васкатӑп. Николай Максимов ҫырать: ырӑ ир сире тет. Ырӑ ир сире те, Николай. Тутаркасси ял ҫыннисем кулӑш ӑстине Виктор Петрова ҫуралнӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Юрату, телей, ӑнӑҫу пултӑр сире. Сирӗн умӑрта яланах симӗс ҫутӑ ҫунтӑр. Салам. Салампа Тутаркасси ял халӑхӗ тенӗ. Светлана Никифорова хӗрӳллӗ салама Пушкӑрт Республикинчен ир пулсан кӑларӑма вӗҫтеретпӗр тенӗ. Салам Пушкӑрт тӑрӑхне. Эпир паян Мияки тӑрӑхӗнче Ӗҫепуҫ ялӗнче пурӑнакан йӑмӑка, аппана, Макарова Людмила Андреевнӑна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунатпӑр тенӗ. Пурнӑҫу таса ҫӑлкуҫ шывӗ пек тапса тӑтӑр. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Саламлаканӗсем Валя инкӗшӗ, Алексей шӑллӗ, Светлана кинӗ тенӗ. Алевтина Осипова вара ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пурне те эпир паян инкене Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Романова Марина Витальевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Саламлаканӗсем Романовсен тата Осиповсен ҫемйисем тенӗ. Оксана Зуева ҫапларах йӗркесене илсе ҫитерчӗ. Эпир хамӑр ятран мар, сельсовет ятӗнчен саламласшӑн. Сывлӑх сунатпӑр мари, тет. Сывлӑх сунатпӑр сире те. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче пирӗн ӗҫтеш, Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче вӑй хуракан Петрова Ирина Федоровна хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ырӑ кӑмӑл, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, юрату сунатпӑр. Саламлаканӗсем, пӗрле ӗҫлекенсем тата Ҫӗнӗ Кипеҫрен СДК «Шанчӑк ушкӑн» тенӗ культура керменӗнче «Шанчӑк ушкӑн» пирки сӑмах пырать пулӗ-ха. Светлана Мельникова вара ҫав тери вӑрӑм ҫыру пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Аван тет, аванах-ха Светлана. Пушкӑрт Республикинчи Мияки тӑрӑхӗнчи Ӗҫпуҫ ялӗнче пурӑнакан юратнӑ тӑван аннене, асаннене, кукамая Андреева Мария Яковлевнӑна чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 87 ҫул тултарнӑ ятпа тата йӑмӑка Алексеева Галина Ильиничнӑна чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 56 ҫул тултарнипе саламлатпӑр. Хӗвел пек хӗрӳ ҫыннӑмӑрсем. Ҫук сирӗнтен лайӑххи тӗнчере. Эсир яланах пире кил умӗнче кӗтетӗр, парнепеле ӑшшӑн савӑнтаратӑр. Чунтан ырӑ сунатпӑр пӗтӗм ҫемьере, сире юрататпӑр, ырӑ сунатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаканӗсем пилӗк ачи, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем тата мӑнукӗсем тенӗ. Виктория Романова ҫапларах йӗркесене илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пурне те эпир паян инкене, Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Романова Марина Витальевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Саламлаканӗсем Романовсемпе Осиповсен ҫемйисем тенӗ. Ҫак мӗнпур ӑшӑ салама юрӑпа ҫирӗплетес килет. Халичченех никама та юратманччӗ. Тӗл пултӑм тин чун савнине ялкӑшать-ҫке вут-кӑвайчӗ. Тӑранаймӑп пӑхса эп тусӑм сан ҫине. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра илсе параттӑм сана. Хӗрлӗ пӗнтлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь каятпӑр Парижа. Мӗнле лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫумра. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ҫывӑха эп никама та тек яманччӗ. Тӳрех эс килӗшен мана юратсассӑн эп телейлӗ. Каҫхине те тусӑм пӗлсемччӗ санпала. Тӳпери ҫут ҫӑлтӑра илсе параттӑм сана. Хӗрлӗ пӗнтлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь каятпӑр Парижа. Мӗнле лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫумра. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ҫӑлтӑра, халь памастӑп никама. Хӗрлӗ Бентлипе вара ярӑнӑпӑр санпа. Эсӗ ҫавӑртӑн пуҫа, халь канатпӑр Парижра. Мӗнле лайӑх-ҫке санпа эсӗ халь ман ҫумра. Алӑсене ҫӳлелле ҫӗклесе. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Ҫак яштак пӳллӗ каччӑна пӗрре курса саврӑм ӑна. Тӗлӗксенче пӗрле санпа йӑл кулса илӗртен мана. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр. Сирӗнпе пӗрле паян та эпӗ, Мария Самделова, йӑл кулса, савӑнса ир пулсан кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Вӑхӑт ҫитрӗ ӗнтӗ сире тӗпел хӑнипе паллаштармашкӑн. Паян эпир тӑвайсем пирки нумай калаҫӑпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Тӑвай ен ентешлӗх пуҫлӑхӗ Владимир Борисович Михайлов. Сывлӑх сунатӑп сире, Владимир Борисович. Ырӑ ир, Мария. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче? Питӗ хаваслӑ килсе ҫитрӗмӗр сирӗн патне. Тавтапуҫ сӑмахӗ калас килет сире кунта чӗннӗшӗн. Сире тавах ӳркенменшӗн ҫакӑн пек хӗрӳ хатӗрленӳ тапхӑрӗнче ир пулсан кӑларӑм валли, Чӑваш наци телекуравӗ валли вӑхӑт тупнӑшӑн питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Каласа кӑтартӑр-ха, Владимир Борисович, хӑвӑрӑн ир сирӗн мӗнле пуҫланать? Йывӑр пулмарӗ-и пирӗн пата вӑхӑтра килсе ҫитмешкӗн? Тул ҫутӑличченех кунта килмелле вӗт-ха хӗлле тата. Ирех ҫутӑлмасть, ирех ҫакӑн пек кун ҫути килмест пирӗн пата. Йывӑр мар ӗнтӗ, эпир хӑнӑхнӑ кашни кунах ҫакӑн пек ир тӑратпӑр, ӗҫлетпӗр пирӗн. Хамӑрӑн ӗҫе те каймалла, обществӑллӑ та ӗҫсем пирӗн нумай. Ҫавӑнпа та йывӑрах пулмарӗ. Апла пулсассӑн кашни кунӑн еккипех эсир паян та вӑраннӑ. Ҫавӑн пекех. Питӗ аван. Каласа кӑтартӑр-ха, эсир хӑвӑр ире ытти чухне мӗнле пуҫлатӑр? Ире тӗрӗс пуҫлас тесессӗн мӗнле, мӗн тумалла? Ирхине тӑмалла, пӑртак зарядка тумалла, сивӗрех душ кӗретпӗр. Вара ир пуҫланать ӗнтӗ. Ачасене садике ӑсатса яратпӑр та ӗҫе каятпӑр. Ҫавӑн пек ир пуҫланать. Питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн сирӗнпе тӗплӗнрех паллашас килет. Хӑвӑр пирки каласа кӑтартӑр-ха. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ эсир, ӑҫта пӗлӳ илнӗ, паянхи кун мӗн ӗҫлесе пурӑнатӑр? Тӑвай районӗнче Вӑрманхӗрри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ эпӗ. Апла пулсассӑн ентешсене хӗрӳллӗ салам. Хӗрӳллӗ салам калас килет хисеплӗ телекуравҫӑсем, уйрӑмах хамӑрӑн ентешсем, Шупашкар хулинче пурӑнакан ҫынсем. Пурне те ирхи салам. Ун хыҫҫӑн ӑҫта эсир вӗреннӗ, пӗлӳ илнӗ? 11 класс Тӑвай районӗнче вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх педагогический университетра пӗлӳ пухнӑ. Ун хыҫҫӑн ӗҫле пуҫланӑ. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах индивидуальный предприниматель пулнӑ. Вара тӗрлӗ-тӗрлӗ предприятисенче тоже вӑй хунӑ. Халь паянхи кун электросбыт ООО «Электросбытра» директорӑн ҫумӗ. Йывӑр мар-и ҫакӑн пек хӑвӑр ӗҫе тата обществӑлла ӗҫе шайлаштарса пымашкӑн? Ҫитеретпӗр ӗнтӗ тӑрсан-тӑрсан вӑхӑт ҫитеймест, конечно. Обществӑлла ӗҫ тоже нумай вӑхӑт тытать. Ну, ӑнланаҫ ӗҫре. Ҫавӑнпа пулӑшакансем тоже пирӗн пур. Команда пирӗн пысӑк, ҫавӑнпа та йывӑрлӑхсене пӗрле ҫӗнтеретпӗр. Питӗ аван. Тӑвай ен ентешлӗх мӗнле пурӑнать-ха, мӗнле ӗҫсем тӑвать? Хӑвӑр ентешлӗх пирки пирӗн телекуравҫӑсене тӗплӗн каласа пар-ха тархасшӑн. Пирӗн Тӑвай район ентешлӗхӗ 1994 ҫултанпа уже эпӗ ӗнтӗ кӑҫал май уйӑхӗнчен тытӑнтӑм ӗҫлеме. Халӗ паянхи куна уже пирӗн ҫӗнӗ правлени ушкӑнӗ пулса тӑчӗ, ӗҫлеҫ. Пурте, уйрӑмах ҫамрӑксем халь хутшӑнаҫ тоже. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫынсем пур пирӗн кунта. Питӗ паллӑ предпринимательсем, государственный, муниципаллӑ служащийсем те пур, студентсем те пур, ӗҫченсем те пур. Пурте пур. Эпир час-часах тӗл пулатпӑр, пуҫтарӑнатпӑр. Пӗрле районти ыйтусене решать тӑватпӑр ӗнтӗ пӗрле, пулӑшатпӑр. Кӑҫалхи ҫул кӑна вот ҫӗнӗ Енӗш Нӑрваш ялӗнче ҫӗнӗ шкул уҫӑлчӗ, унна пулӑшрӑмӑр тоже укҫа-тенкӗпе. Вара садик Алдиярова ялӗнче тоже унта пулӑшрӑмӑр. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн паллӑ ҫынсене чыслатпӑр. Нумаях пулмасть Терентьев, Геннадий Терентьевӑн Ухтер мучи тесен пурте паллаҫ ӗнтӗ ӑна. Он юбилей пулчӗ, ҫуралнӑранпа 90 ҫул ӑна чысларӑмӑр. Унччен Степанов Николай Степанович тоже пирӗн драма театрӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ паллӑ артист. Пӗринче тоже 95 ҫул пулчӗ ҫуралнӑранпа чысларӑмӑр. Ҫавӑн пекех нумай ыйтусем пирӗн пулаҫҫӗ, пӗр-вӗсене пӗрле решать тӑватпӑр. Час-часах тӗл пулса тӑратӑр-и? Ҫулталӑкра пӗтӗм ушкӑнӗпе хамӑрӑн правлени ушкӑнӗпе тӗл пулатпӑр пӗр-икӗ виҫӗ раз. А так, мӗнле калас, оргкомитет, рабочи группӑсем пирӗн час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Уже ӗҫӗсене тума ӗнтӗ пурне те пуҫтармастпӑр эпир. Палӑртатпӑр та ответственныйсене разные направленисемпе. Эсир паянхи кун миҫе ҫулта? 32 ҫулта. Владимир Борисович, ҫакӑн пек пысӑк яваплӑха хӑвӑр ҫине илме сире хӑратмар-и? Кам хистерӗ ҫак ята илмешкӗн, ҫак ентешлӗхе ертсе пымашкӑн? Паллах, пӑртак хӑратрӗ те, мӗншӗн тесен питӗ ответственный ӗҫ. Конечно, кунта аслӑ пирӗн хамӑрӑн ентешсем сӗнчӗҫ. Ҫамрӑксен ӗҫлемелле, малалла развиваться тумалла, энерги пур тесе. Ҫавӑнпа та пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем шаннӑ ӗҫе, паллах, оправдать тӑватпӑр ӗнтӗ эпир. Вот. Сирӗн ҫитес вӑхӑтра тӗплӗнрех каласассӑн раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче черетлӗ тӗлпулу. Тӑвай ен ентешлӗх хӑҫантанпа ӗҫлет тата ҫитес тӗлпулура пирӗн куракансене мӗн кӗтет? Тӑвай ен ентешлӗхӗ те пӗр калап 1994 ҫултанпа ӗҫлет. Кӑҫал раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче театр опера балетра пирӗн тӗлпулу пулать. Тӑвай ен ентешлӗхӗн кунӗ пулать. Ҫавӑнпа та эпир пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем йыхравлатпӑр. 18 сехете раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче килсе курма пирӗн патне. Уйрӑмах Тӑвай районӗнче ҫуралса ӳснӗ, Тӑвай районӗнче пурӑнакан е ытти хуласенче пурӑнакан хамӑрӑн ентешсене йыхравлатпӑр. Кунта ташӑпа юрӑ ушкӑнӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ хамӑрӑн районтан тухнӑ юрӑҫӑсем савӑнтарӗҫ пире. Районта туса илекен тутлӑ апат-ҫимӗҫсене тутанса пӑхма пулать. Хамӑрӑн паллӑ художниксем Геннадий Васильевич Козлов хӑйӗн куравӗпе савӑнтарӗ. Ҫавӑн пекех ентешсемпе пӗрле курса калаҫма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та пурне те йыхравлатпӑр, кӗтетпӗр. Миҫе сехетре пуҫланать-ха ентешлӗх тӗлпулӑвӗ? 18 сехетре пуҫланать. Апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хут аса илтерсе хӑваратпӑр. Раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче 18 сехетре тӑвайсемпе тӗл пулма, вӗсене ҫупӑрлама, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Тӑвай тӑрӑхӗнчен тухнӑ паллӑ ҫынсене аса илмесӗр аса илмесессӗн намӑс пулать пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫав тери нумай. Камсене курма килме пултараҫҫӗ-ха тата пирӗн телекуравҫӑсем? Эпӗ пӗлетӗп мӗншӗн тесессӗн сирӗн ентешлӗхе Тӑвай районӗнчен пулман куракансем те килме пултараҫҫӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла, чӑн тӗрӗс. Тепӗр хут калап, пирӗн районта паллӑ ҫынсем нумай. Культурӑпа искусство ҫыннисене вӗсене каласа та пӗтерме ҫук. Известный. Ҫавӑн пекех патшалӑх патшалӑх службинче ӗҫлекен вӑй хуракан ҫынсем пур. Уйрӑмах пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман республикӑн пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫине Васильев Юрий Георгиевича. Вӑл пире яланах пулӑшса канашсемпе яланах поддерживать тӑвать. Ҫакӑн пек чӑнласах та паллӑ ҫынсене аса илер-ха тесессӗн ҫухалса кайма та пулать, мӗншӗн тесессӗн вӗсем питӗ нумайӑн, анчах та ман шутпа нумайӑшӗ халӗ сенкер экран умӗнче. Ҫавӑнпа та кама аса илетпӗр, вӗсем патне хӗрӳллӗ салам. Пирӗн ентешлӗх кунӗ пуҫланать пӗрремӗш хамӑрӑн ентеш, паллӑ дирижер Морис Яклашкин уҫать ентешлӗх каҫне. Ҫавӑн пекех пирӗн унта пулаҫ ытти юрпа ташӑ артисчӗсем усем нумай, вӗсене паян перечислять туса пӗтерейместпӗр. Ҫавӑнпа та телекуравҫӑсем килӗр, куратӑр хӑвӑрах, хамӑрӑн ентешсем мӗнле илемлӗ концертпа сире савӑнтарӗҫ. Ҫавӑнпа та тепӗр хут калас килет, килсе курӑр. Ентешлӗх тӗлпулӑвӗсем мӗн тума кирлӗ-ши, мӗнле шутлатӑр эсир? Ентешлӗх тӗлпулӑвӗсем хамӑрӑн ентешсемпе юлташлӑха ҫирӗплетни, хамӑра хисеплесе пӗрле алла-аллӑн тытӑнса хамӑрӑн тӑван района, тӑван республикӑна, хамӑрӑн ҫӗршыва лайӑхрах тума пултарӑпӑр эпир пӗрле пулсан. Ҫавӑн пекех ытти районти ентешлӗхсемпе эпир халь туслӑ пурӑнатпӑр юлашки вӑхӑтра. Район ӗҫченӗсем, район администраци ӗҫченӗсем сире ҫак тӗлпулӑва хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ? Паллах, пулӑшаҫҫӗ. Пысӑк тав сӑмахӗ калас килет хамӑрӑн районти пуҫлӑха, пуҫлӑхсене. Вӗсем пире яланах поддерживать тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн тачӑ ҫыхӑну халь районпа, пирӗн ентешлӗх Шупашкарта вырнаҫнӑ пулсан, районпа тачӑ ҫыхӑну тытас тесен ҫав пирӗн ирӗксӗрех районти ҫынсемпе вӑй хумалла пӗрле. Ирӗксӗрех мар, ирӗксӗрех мар ӗнтӗ, это савӑнса, савӑнса тесшӗнччӗ, да. Питӗ кӑмӑллӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Мӗнех, Владимир Борисович, ман шутпа пирӗн телекуравҫӑсем тулли кӑмӑлпах килсе кураҫҫӗ. Ҫак тӗлпулӑва тӗпрен илсе шутлас пулсассӑн мӗн тума кирлӗ-ха ҫакӑн пек тӗлпулусем? Хамӑрӑн районта ҫуралса ӳснӗ ҫынсене пӗрлештересси вӑл тоже пысӑк япала. Мӗншӗн тесен нумайӑшӗ ытти хуласенче пурӑнаҫ. Кунта халӗ пӗр Чӗнтӗмӗр ӗнтӗ Мускавра пурӑнакан ҫынсене ытти хуласенчен те чӗнсе илетпӗр. Пӗрле паллашса, пӗрле районти ӗҫсене обсуждать туни тоже лайӑх япала тесе шутланӑ. Паллах, сирӗнпе килӗшетӗп. Сирӗн ентешлӗх кунран-кун аталанса пытӑр. Мӗншӗн тесессӗн ун ӑшӗнче тӑракан ҫынсем вӗсем тӗлӗнмелле пирӗн республикӑшӑн хӑватлӑ ӗҫсем тӑвакансем. Паянхи кун хатӗрленӳ тапхӑрӗ пынӑ май эпӗ пӗлетӗп сирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пур. Вӗсем ҫанӑ тавӑрсах унта та ҫитеҫҫӗ, ӑна та тӑваҫҫӗ, кӑна та чӗнеҫҫӗ. Вӗсене те тав сӑмахӗ каласа ятранах асӑнса хӑварар-ха. Хамӑрӑн пултарулӑх ушкӑнне питӗ тав пысӑк сӑмах калас килет. Ивичкова Наталья Юрьевна ӗҫре те ӗҫлесе ӗлкӗрет, организацинче те. Королева Алиса вӑл пирӗн питӗ мӗнле калас, активный хӗрача. Пур ҫӗре те ӗлкӗрет, пулӑшать. Никитин Николай Васильевич ман умӗн пулнӑ ертӳҫӗ ентешлӗхӗн тоже ӗҫне пӑрах, ӗҫне пӑрахмасть, ентешлӗх ӗҫне пӑрахмасть. Ҫавӑн пекех пирӗнпе пӗрле Казаков Николай Нилович. Вот пурте пӗрле эпир ӗҫлетпӗр. Вӑт паянхи кун эсир Тӑвай ен ентешлӗх ертӳҫи. Унччентерех ҫак ентешлӗх тӗлпулӑвӗсене эсир ҫӳрени. Хӑҫан ҫак ентешлӗх пирки илтнӗ? Ентешлӗх пирки илтнӗ. Питӗ активлӑ ӗҫле пуҫларӗ пирӗн ентешлӗх, наверное, пӗр 2017 ҫулта. Тепӗр хут калап, Николай Васильевич ӗҫле пуҫларӗ. Икӗ ҫул вӑй хучӗ ентешлӗх пуҫлӑхӗнче. Ҫав вӑхӑтра пирӗн ентешлӗх аталанса кайрӗ. Ушкӑн пысӑкланчӗ. Ҫынсем интересоваться тӑва пуҫларӗҫ. Уйрӑмах ҫамрӑксем киле пуҫларӗҫ. Эпӗ тата пӗлетӗп, ентешлӗх хастарӗсем вӗсем ҫакӑн пек тӗлпулусем кӑна ирттермеҫҫӗ, тӗрлӗ ӑмӑртусене ҫӳреҫҫӗ. Тӑвай ен ентешлӗх те ҫавӑн пекех-и? Паллах, кашни ҫулах ентешлӗхсем хушшинче. Турнирсем иртеҫҫӗ. Кубок дружбы тесе калатпӑр ӗнтӗ. Ӑна ӑҫта ирттереҫҫӗ? Шупашкарта ирттереҫҫӗ ӑна. Хула кунӗ ячӗпе ирттереҫҫӗ ӑна. Пирӗн Тӑвай районӗ волейбол, футбол командисене кашни ҫулах тӑратать. Мала тухатӑр-и? Мала тухнисем те пулнӑ. Пӗрремӗш ҫак Кубок дружбинче пирӗн район мала тухса автомашина УАЗик выляса илнӗ. Ҫакӑн пек чаплӑ парнесем параҫҫӗ. Тӗлӗнмелле маттурсем. Эпир шансах тӑратпӑр хисеплӗ телекуравҫӑсемпе Тӑвай ен ентешлӗх кунран-кун чӑнласах та тӗрлӗ ҫӳрене туса хӑйӗн пултаруллӑ ҫыннисемпе тата та пире савӑнтарӗ-ха тетпӗр. Шел пулин те, чун хурланать, пирӗн Чӑваш Енре 21 район пулсассӑн кашни район ентешлӗхӗ хӑйӗн пирки сирӗн пек хастаррӑн калама пултараймасть. Анчах та тепӗр енчен пӑхсассӑн мӗнле аван вӗт-ха ҫакӑн пек ентешлӗх пурри. Вӑл шкул ачинчен, ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрланран пуҫласах тӑван район патне, тӑван тӑрӑх патне патриотизм туйӑмне ҫуратать пулӗ. Эсир манпа килӗшетӗр-и? Килӗшетӗп. Вот мӗн тумалла-ха ҫакӑн пек ентешлӗхсем аталанччӑр тесессӗн? Эсир те хӑвӑр палӑртрӑр, акӑ икӗ ҫул кӑна сирӗн ентешлӗх те ҫакӑн пек питӗ анлӑн, питӗ тӑрӑшса, ҫанӑ тавӑрса ӗҫле пуҫларӗ тесе. Мӗн тумалла-ха ҫакӑн пек студентсене, шкул ачисене, аслӑ ӳсӗмрисене пӗтӗмпех пӗр тӗве пухас тесессӗн? Чи пӗрремӗш ентешлӗх ушкӑнне питӗ туслӑ ҫынсене пуҫтармалла. Туслӑ хамӑр туслӑ пурӑнсан, хамӑр лайӑх тӗслӗхпе ыттисене те туртатпӑр хамӑр патнелле. Ҫак ӗҫ сирӗн пулса пырасса шанатпӑр, мӗншӗн тесессӗн эпир вӗт-ха чӑваш халӑхӗ яланах тӗслӗх куратпӑр та ҫакӑн пек тума тӑрӑшатпӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр, апла пулсассӑн ҫула уҫса пымалла пултӑрччӗ сирӗн. Пирӗн калаҫу вӑхӑчӗ питӗ кӗске, сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Анчах та эпӗ пӗлетӗп, сенкер экран умӗнче сирӗн ӑшӑ салама кӗтекенсем паянхи ир нумай. Ҫавӑнпа та васкамасӑр тӑван юратнӑ ҫынсем патне хӗрӳллӗ салам вӗҫтерме пултаратӑр. Тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пурне те ирхи салам сунатӑп. Ӑнӑҫу, юрату, килӗшӳ и паянхи пек хитре ир кашни кунах пултӑр сирӗн пурнӑҫра. Эпир пӗлетпӗр, сывпуллашиччен эсир хисеплӗ телекуравҫӑсене тепӗр хут йыхравласшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче театр оперы балета керменӗнче пирӗн Тӑвай район, Тӑвай ен ентешлӗхӗн кунӗ иртет. Ҫавӑнпа та сире пурне те йыхравлатпӑр. Кунта килсе курсан шеллеместӗр. Савӑнӑҫлӑ, лайӑх ирттерсе яратпӑр. Тӗл пулса калаҫнисӗр пуҫне ман шутпа Владимир Борисович эсир ҫак тӗлпулура чыслатӑр та. Юратнӑ ҫакӑн пек питӗ тарӑн ӗҫ тӑвакан хисеплӗ ентешсене тав тума. Хамӑрӑн ентешсене, хисеплӗ ҫынсене чыслатпӑр. Ҫавсене, ҫавсемпе те тоже паллашма сирӗн май пулӗ. Питӗ пысӑк тав. Хисеплӗ телекуравҫӑсем ир пулсан кӑларӑмра Владимир Борисович Михайлов Тӑвай ен ентешлӗх ертӳҫи пулчӗ. Тепӗр хутчен аса илтерсе хӑварас килет. Тӑвайсем вӗсем ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ халӑх. Ҫавӑнпа та сире Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче эсир кирек епле районта ҫуралса ӳснӗ пулсассӑн та уйрӑммӑнах ӗнтӗ тӑвайсем сире Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче 18 сехетре хаваслӑ тӗл пулӑва йыхравлаҫҫӗ. Унта тӗрлӗ чыславпа илемлӗ юрӑ-кӗвӗллӗ номерсемпе сире савӑнтарӗҫ. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире, Владимир Борисович. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗҫ сирӗн кал-кал пытӑр. Хӑвӑр чӗре суйланӑ ӗҫре те, профессипе ҫыхӑннӑ ӗҫре те, обществӑлла ӗҫсенче те сирӗн яланах ӑнӑҫу ҫумра пултӑр. Питӗ пысӑк тав, Мария, сире кунта чӗннӗшӗн. Питӗ кӑмӑллӑ калаҫу иртрӗ. Мана та сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ. Сире та вӑхӑт тупса килнӗшӗн тусӑмӑрсем тепӗр хут аса илтеретӗп пирӗн тӗпелте Владимир Борисович Михайлов пулчӗ. Халӗ вара шел пулин те ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Йӑл кулса, савӑнса, пӗр-пӗрне юратса ҫакӑн пек ӑшӑ ентешсене пуҫтаракан тӗлпулусене ҫӳресе ирттересчӗ хамӑр пурнӑҫа. Ир пулсан кӑларӑма Эпӗ, Мария Санделова, ертсе пытӑм. Хисеплӗ телекуравҫӑсем паянхи куна тухӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ. Эпир сирӗнпе ыран та ир-ирех ир пулсан кӑларӑмра тӗл пуласса шанатӑп. Йӑл кулӑр! Хӑвӑр йӑл куллӑра сире хирӗҫ килекен ҫынна та парнелеме ан манӑр. Паллакан ҫын вӑл е пач пӗрре те курман ҫын йӑл кулӑпа пайлашма ан ӳркенӗр. Кӑларӑма вӗҫленӗ май илӗртӳллӗ Алиса Королева тата пултаруллӑ Виктория Захарова икӗ тӑрӑшуллӑ тӑвай пике шӑрантаракан тӑвайсем юрра итлеме йыхравлас килет сире. Чипер туссем, эфирта тепре тӗл пуличчен. Тӑвайсемпе пӗрле чух вӑй-хал ҫӗкленет. Тӑвай енӗм пирӗн кил ыр сунса пиллет. Тӑвай енӗм пирӗн кил ыр сунса пиллет. Тӑвай ен, тӑван ен, савнӑ ыр кӗтес, ҫут телей пире сунсам. Тӑвай ен, тӑван ен, маншӑн хаклӑ эс, шанӑҫ эс парсан. Тӑвай ен, тӑван ен, савнӑ ыр кӗтес, ҫут телей пире сунсам. Тӑвай ен, тӑван ен, маншӑн хаклӑ эс, шанӑҫ эс парсан. Тӑвайсем! Эсир ӑҫта? Тӑвай ен, савнӑ ен. Хитрелен, чечеклен. Вӑйлӑран та хастарах Тӑвай районӗнчи каччисем Юманран та ҫирӗпрех чӑн-чӑнах маттур вӗсем. Юманран та ҫирӗпрех чӑн-чӑнах маттур вӗсем. Тӑвай ен, тӑван ен, савнӑ ыр кӗтес, ҫут телей пире сунсам. Тӑвай ен, тӑван ен, маншӑн хаклӑ эс, шанӑҫ эс парсан. Тӑвай ен, тӑван ен, савнӑ ыр кӗтес, ҫут телей пире сунсам. Тӑвай ен, тӑван ен, маншӑн хаклӑ эс, шанӑҫ эс парсан. Чи сӑпайлисем, чи илемлисем, Тӑвай районӗн хӗрӗсем, чи хӑватлисем, чи хастаррисем, Тӑвай районӗн каччисем. Чиперсем те ҫепӗҫрех Тӑвай районӗнчи хӗрӗсем. Акӑш пек кӗлеткисем, ҫепӗҫ кӗвисем. Акӑш пек кӗлеткисем, ҫепӗҫ кӗвисем. Тӑвай ен, тӑван ен, савнӑ ыр кӗтес, ҫут телей пире сунсам. Тӑвай ен, тӑван ен, маншӑн хаклӑ эс, шанӑҫ эс парсан. Тӑвай ен, тӑван ен, савнӑ ыр кӗтес, ҫут телей пире сунсам. Тӑвай ен, тӑван ен, маншӑн хаклӑ эс, шанӑҫ эс парсан. Тӑвай ен, тӑван ен, савнӑ ыр кӗтес, ҫут телей пире сунсам. Тӑвай Савӑнӑҫ эс парса.